Кубак садружнасці – гэта не толькі хакей на траве, гэта яшчэ і сяброўства. Сёлета сустрэліся каманды з Беларусі, Расіі і Украіны на брэсцкім стадыёне «Строитель». 3 дні, за якія пройдзе шэсць гульняў, каманды будуць выступаць па кругавой схеме. Мы должны играть на победу и стараться победить. А здесь нельзя сказать, что мы там займем третье, второе или какое. Мы будем стараться занять первое место, конечно. Но игра есть игра, это ж всякое может быть. Тут заранее я не смогу спрогнозировать. Я не знаю, кто это сможет, да. Но я отдам предпочтение, что если по силам, то сегодня, наверное, «Электросталь» по подбору игроков и где-то по классу, по индивидуальному мастерству, они сильнее других команд. Турнір Кубак садружнасці вельмі прэстыжны. У ім прымаюць удзел чэмпіёны і віцэ-чэмпіёны сваіх краін. Акрамя таго, у гэтым годзе ён зарэгістраваны ў Еўрапейскай федэрацыі хакея на траве. Это тесная наша команда, потому что она именно выросла на нас на предприятии, наш долг сохранять ее. И на сегодняшний день абсолютно ни на каком уровне, как говорится, не в низком не находится, находится на стабильном уровне. Хотелось бы больше еще укладывать средств, но сегодня времена такие, что мы гарантированно, как говорится, укладываем те средства, которые достаточно, чтобы он развивался и участвовал в международных турнирах. Адным з галоўных супернікаў брэсцкай каманды «Строитель» ужо доўгі час з'яўляецца хакейны клуб «Мінск». Але спартсмены «Строителя» упэўненыя, што дома і сцены дапамагаюць. Задачи на турнир у нас всегда стоят максимальные. Задача минимум, у нас задача максимум. То есть мы к каждой игре относимся всегда положительно, настраиваемся, и каждую игру мы хотим завершить, конечно же, победой. Кто бы то ни был, команда из Винницы, из «Электростали» или из Минска. Першымі на пляцоўку выйшлі «Дынама Электрасталь» і «Мінск». Госці з Расіі высока ацэньваюць шансы супернікаў, але, як і ўсе каманды на турніры, яны арыентаваныя на перамогу. Наша команда ставит всегда самые высокие задачи, занять первое место на этом кубке, но в первую очередь поиграть с хорошими соперниками. В принципе, все команды очень хорошие, это лидеры своих чемпионатов, и как и Минск, как и Строитель Брест, как и Винница. Поэтому очень хороший турнир, очень ждем хороших игр. Беларускія клубы рыхтуюцца да выступлення на Кубку чэмпіёнаў па хакеі на траве ў дывізіёне трофі, які пройдзе ў Вене. Беларускія каманды трапілі ў адну падгрупу, дзе выступяць супраць клубаў Польшы і Шатландыі. Тацяна Ігнатавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».